Se acercó poco a poco y yo queriendo que me baile. Luego me dijo vamos que te enseño buenos aires. Y nos fuimos en una, empezamos a la 1. Y con la nota rápido nos dieron las 3. Perreamos toda la noche y nos dormimos a las 10. Ando rezando a Dios para repetirlo otra vez. Y nos fuimos en una, empezamos a